Komandante operasaun rekoñese, oknum PNTL ne'ebé impede servisu jornalista iha terrenu ne'e la loos no kontra lei komunikasaun sosiál. Komandante operasaun, Superintendente Xefe Polísia José Soares ba jornalista sira hafoin partisipa semináriu iha salaun CN, Colmera, Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Outubru, tinan 2024. Nia rekoñese impedimentu ne'ebé ninia membru halo iha terrenu hasoru jornalista ne'e la loos no kontra lei komunikasaun sosiál. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste, sede mak hela iha Timor-Leste, husi ki'ik to'o boot, tenke fó espasu ba média sira atu halo nia papél hanesan jornalista. Hodi buka informasaun husi fontes ne'ebé mak kredivel, no informasaun sira-ne'e sei tais liuhusi redasaun ne'ebé mak di'ak, loos, nune'e informasaun ne'ebé mak transmite, fahe ba iha ita-nia komunidade sira, sira konsume ho kualidade, loos, kredivel i faktuál. Nune'e ita-nia komunidade sira konsume informasaun ne'ebé mak loos i di'ak. Ho informasaun ne'ebé mak loos no di'ak, sira-nia konfiansa ba iha média sein rezerva. Ne'e mak sira-nia iha kredibilidade. Aproveita ohin semináriu ne'ebé mak hala'o, Polísia Nasionál Timor-Leste rekoñese katak iha impedimentu ki'ik balu ba iha jornalista sira iha terrenu, ne'e loos, i saida mak sira halo ne'e kontra lei komunikasaun sosiál, no mós konstituisaun. I sira halo tanba sira la hatene kona-ba artigu sira ne'ebé mak fó papél ba iha jornalista sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.